Tere hommikust, kes sa täna teisipäeva hommikul siin meiega liitunud oled või kes sa hiljem seda webinari järele vaatad. Muideks järelvaatamise link jääb üles ka 48 tunniks. Ja täna räägime me teemal hügieen salongis, kuidas kaitsta iseennast ja kliente. Ehk siis teemad, mis on tegelikult aktuaalsed iga iluteenindaja igapäevatöös. Kes minuga veel kohtunud ei ole, mina olen Kerli Lanskaja. Olen My Magic brändi asutaja ja juht ja ühtlasi ka küünetehnikute koolitaja. Ja täna on siin liitunud minuga Clinella brändi juht ja koolitaja. Aga enne kui tema on Angela Anton ja enne kui tema endast natukene lähemalt räägib ja jõuame meie tänase teema juurde, räägin ma üle ka meie chati kodukorra. Nii nagu ikka, olge väga aktiivsed chatis. Meil on 2 hashtagi. Ehk siis hashtag kasulik. Kui sa kuuled siin midagi kasulikku, kirjuta hashtag kasulik ja kirjuta sinna üles, mis siis kasulikku sa just kuulsid, sest võib olla mõni teine, kes just läks mõne teise inimese mõte läks uitama ja ei olnud parasjagu selle kasuliku info juures, siis saab ta seda pärast järele lugeda. Ja teine hashtag on küsimus, ehk siis kui sul tekib mingi küsimus, kirjuta hashtag küsimus ja kirjuta kõik küsimused ülesse. Nii palju, kui jõuame, vastame siin, aga kui keegi chatis juba teab küsimusele vastust, siis kindlasti kirjuta ka enda vastust sinna, sest kui me ei jõua nüüd kõigile küsimustele vastata, siis saavad nad sinu vastuseid lugeda. Kindlasti jaga meie webinariga Instagramis, sest me loosime homme kell 10 välja ühe 25 € My Magic kinkekaardi kõikide jagajate vahel. Aga enne kui alustame meie teemaga, loosiksime siin kohal välja juba esimese kinkekaardi meie liitunute vahel, ehk siis 25 € kinkekaart My Magic e-poes. Ja kes võidab, palun võta meiega ühendust info@mymagic.ee ja vaatame, mis meie Fortuna siis täna välja loosib. Meie esimene võitja, kes sa oled meiega juba liitunud siia, on Carolin Hannus. Palju õnne, oled esimene meie kinkekaardi võitja. Ja kõik, kes siis meiega lõpuni vastu peavad, kõigile teile anname lõpus ära ka ühe e-poe sooduskoodi 48 tunniks. Aga Angela, lähme siis teema juurde. Räägi, kuidas sa üldse siia jõudsid ja kuidas sa hakkasid selle hügieeni teemaga siis tegelema? Mina siis hakkasin tegelema sellega. Minu siis pikem ajalugu on ka samamoodi küünetehnik, 20 vast juba aastat. Ja kui ma olin küünetehnikute koolitaja, siis tegelikult see vajadus tekkiski praktiliselt sellest, et ei olnud kuskilt küsida. Asi ei ole selles, et keegi tahaks hügieenist kinni pidada, millest ma ka praegu aru olen saanud, et tegelikult salongid ja iluteenindajad ja isegi koolitajad, kõik tahaksid nagu hügieeni õpetada. Aga kuskil on nagu selline ebakindlus, et aga kas ma õpetan õigesti, kas ikka nii on õige, aga kuidas peab, siis sa nagu midagi näitad ruttu ära, sa justkui nagu linnuk on kirjas, aga kuidas tegelikult on. Ja kui ma ise siis sellesse valdkonda hästi süvitsi sisse läksin, siis ma sain aru, et see ei ole lihtsalt see, et peseme instrumendid puhtaks. Et see on midagi suuremat, laiemat ja teadma peab palju rohkem. Ja sealt tuligi idee teha täiesti selline koolitus, müük, kus me keskendumegi siis ainult hügieenile. Et sellist asja varem pole olnud ja kus siis saab kohe spetsiaalselt küsida, et ka teised koolitajad, kõikide iluvaldkondade koolitajad, et jah, siuke hügieeni tervik lahendus. Jah, tegelikult see hügien on ju väga-väga tähtis ja tõesti meie igapäevatöös väga oluline. Kahju, et võib-olla kõik ei pea sellest nii palju lugu, aga räägime siis, mis on hügien salongis ja kuidas päriselt sellesse suhtuma peaks? Jah, et tegelikult võib-olla see esimene veel aastaid tagasigi, kui meie sinuga küünetehnikutena ja kunagi ka kutse andmises oleme koos olnud, kutseandjatena, et see hügien tegelikult kogu aeg on kuskil taustal olnud, eks ju, kogu aeg. Aga jah, et ikkagi jah, uuesti jälle selle juurde, et pigem ta võib-olla on olnud selline hirmutamine Terviseametiga. Et see, kui palju sa adud, et mis see hügien tegelikult on või miks seda vaja on, et kuskilt maalt on olnud just nagu see Terviseamet siis see, et
et seal oleks kõik korras, et sa saaksid salongi pidada, et muidu tuleb Terviseamet, paneb su salongi kinni. Ja on ju lugusid sellest, kuidas Terviseamet avastab võltskraanikausse seinal ja tahad seda vett lasta, ei tulegi, vaata, torusid polegi taga või on ventilatsiooniaugud niisugused, et ainult on siis karbid peale kleebitud, eks ju, et sealt peaks minema ventilatsioon. Ehk siis Terviseameti ära petmine. Et tegelikult see ei ole hügieen. Et võib-olla seal ongi see, et kõigepealt peaks nagu aru saama, et miks ma seda teen ja siis tuleb ka see juba automaatne tegevus taha sinna. Just, hästi oluline on ka aru saada, et miks ma seda teen. Ja kellele, eks ju. Et teistele selle hügieeni võib-olla ette näitamine, mille jaoks seda vaja siis on. Ja. Aga kuidas siis hügien ja klienditeenindus omavahel seotud on? No tegelikult väga otseselt. Et kui ma ikka tulen, eks ju, salongi ja sina istud seal musta põllega, mul juba kergelt võib-olla ja küll, sul on tolmune laud. Ma ei tea, kas ma tahan sinna istuda. Et võib-olla muidugi kliendid on erinevad, sõbranna ütles, et jube hästi teed, küüned jube hästi püsivad, eks ju, et hea tehnik on. Ma olen kuulnud lugusid, kus kassid hüppavad laua peale ja kodudes, eks ju veel. Ja salongid ju on väga erinevad. Et esimene mulje ikkagi loeb ja kui juba iluteenindaja ise on musta põllega, no ütleme siis kohe välja, räpakas näeb välja, on ju, või salong on kuidagi, sa näed, et ta on koristamata, seal on riiulid, tolmused. Eriti mulle ei meeldi sellised salongid, kus on nagu hästi palju nipsasjakesi pandud, et kaunistused, aga need on kõik puhastamata, korrastamata, sinna on aastate jooksul see tolm peale kasvanud. Või kunstlillade peal on tolm või, et see juba tekitab sellise tunde, et ma ei taha siin olla, järelikult neil ei ole hügieeniga kõik korras. Jälle otsene seos, ma lähen valin teise salongi. Ja tegelikult ütlemegi, et hügieen algab sellest, kui sa astud salongi sisse. Tegelikult täpselt. Et mitte sellest, et ma istusin nüüd laua taha ja nüüd vaatan, et kas laud on puhas. See hakkab juba sellest, milline on su välisukse esine. Milline on, kas seal on, mõnikord on need kaunistatud lilladega, kuidas on salongi aknad, kas need on puhtad, kuidas see ups on, eks ju. Jah, sealt hakkab pihta. Ja, et näiteks mina ka pediküüri koolitusel alati rõhutan, et pärast igat klienti me vahetame prügikotte. Et ei ole niimoodi, et sa tuled, siis on kuhjunud seal kõigega. See on minu lemmik näide, et kui keskendutakse, eks ju, mingile ühele tegevusele, aga kõrval on prügikast 2 nädalat välja viimata, mingid kindad ripuvad sealt prügikasti kaane vahelt välja, eks ju, sest nii täis on ka, see läheb korralikult kinni enam. Et siis juba ju midagi on tegemata. Ja isegi mina olen näinud tehnikuid, kes päriselt kasutavad terve päev ühtesid kindaid, maski. Täna veel. Ja minu jaoks oli kõige õudsam vaatepilt, kui ma istusin ise küünehoolduses ja kõrval boksis tehti pediküüri ja see pediküüri jalavesi kallati pärast juuksuri peapesukraanist alla. Ka tänapäeval juhtub selliseid asju. Ehk siis võib-olla seal on jälle see moment, et sa ei tea, miks sa ei tohi kindaid terve päev otsa kasutada. Jah, tegelikult väga paljusid asju võib-olla ei teavitatagi ise endale. Ja sellised asjad peaksid tulemagi baaskoolitustelt, et kus sa siis tead, nagu mina ütlen, et viimasel ajal ma olengi saanud aru, et tead, ei ole süüdi, et ei tea. Teile pole lihtsalt seda õpetatud, et tule, ma räägin. Ja ongi baaskoolitusel need põhiteadmised ja siis juba päriselt hügieenikoolitusel kõik need kõige tähtsamad teadmised veel juurde. Ja inimesed kipuvad minema mugavustsooni, et kui sa ikkagi oled juba seal mingi 2 aastat tagasi selle hügieenikoolituse läbinud ja see on ka tavameditsiinis, et iga mingi aja tagant sa peaksid nagu uuesti värskendama, nagu esmaabikoolitus, sul on 3 aasta tagant vaja teha täiendkoolitus, eks ju, et sa pead nagu uuesti meelde tuletama, et ennast üles rivistada, et uuesti neid asju võib-olla enda jaoks ka meelde tuletada. Jah, täpselt nii on. Aga miks on hügieenireegleid vaja päriselt jälgida? Nagu päriselt ongi mitte Terviseameti, osaliselt siis okei kliendi jaoks, et kui sa jälgid neid selle jaoks, et kliendid ikka tuleks ja ukse pealt ümber ei keeraks, eks ju. Aga tegelik põhjus on ju ikkagi see, et hügieenist kinnipidamine kaitseb meid hoiab ära meie tervisekahjustused, haigeks jäämised, kogu see mikroobide maailm, et me püsiksime ise terved, et meie kliendid püsiks terved. Tegelikult ongi see nii lihtne ja selleks on siis teatud ennetavad tegevused, et me ei jääks haigeks. Sest tänapäeval ikkagi levib igasuguseid haigusi väga-väga palju
ja kindlasti ei ole ka teie kliendid kõik väga terved. Üks asi terved ja tänapäeval ju vaatame, mis Terviseameti viimased postitused on. Ma ei tea, kas sa oled tähele pannud, aga mina olen pannud tähele, et vaktsineerimise piir on läinud juba siis alla siis lubatu. Näiteks praegu hetkel on läkaköha väga tõusev trend, kui nii saab öelda. Ja kui seal, kas need numbrid olid midagi sellist, et umbes kui terve eelmise aasta jooksul oli mingi 30 midagi haigestunud, siis selleks aastaks juba praeguseks on üle 90 haigestunu. Ehk siis see läkaköha on tegelikult üks siis ja meil on jah väga palju selles põlvkonnas noori, kes on tänaseks vaktsineerimata, sama on leetrid, eks ju. Noh, seal Lätis vist oli see difteeria juhtum, eks ju, et tegelikult haigused, mida me ei näe ja ei taju ja enam ei mäleta, siis täna tuleb sulle klient, on ju, ta on noor tüdruk, ta on vaktsineerimata, tuleb Soome laeva pealt ja oli siin kunagi siin kevadel leetrite juhtum, on ju. Tagasi vist oli see. Ja et noh, see kõik on ju reaalsus, mida me silmaga ei näe. Ja et pigem karta kui kahetseda ja teha kõik õigesti ja... Ma ei tea, kas ma tahan, et minu salongist leetrite puhang saab alguse, eks ju, et... Kindlasti ei taha. Ei taha, on ju. Mina küll ei taha. Yeah. Et sellepärast ka mina alati rõhutan kõikidele töötajatele ja oma koolitustel tüdrukutele, et kõik tuleb õigesti teha ja töövahendid ette valmistada ja puhastada ja nii edasi. Aga valeturvalisus, miks pelgalt millegi pihustamine ei ole piisav? Ja võib-olla on isegi ohtlik. Just. Ehk siis see ongi, et me loome omale, nüüd on see koht, et ma võib-olla isegi tahan teha. Ma tahan olla korralik ja nii nagu mina omal ajal alustasin ja ma arvan, et kas sina, me läksime apteeki, võtame selle kutasepti ja siis laseme igale poole, sest noh, nagu teadmine oli juba selline, et aga kuidas, et issand küüneseen levib, aga mind küll keegi ei õpetanud. Et see kõik tuli ju ise töö käigus ja välja hankida nii-öelda see info, kuidas siis tegelikult ja siis sa saadki aru, et oi, et see, mida mina olen terve elu teinud, mitte terve elu, vaid ütleme siis need oma mingid tööaastad, et see enam ei töötagi ja see oli kõik tegelikult mõttetu tegevus. Et me teeme valesti, et me võtame mingi lapi, sest kõik võtavad mingi lapi ja puhastavad midagi. Aga mida ma sellega puhastan? Mis asi üldse on mikrobioloogiline spekter, eks ju? Et mida see asi tapab, mida ma üldse tappa tahan? Äkki ma ei peagi seda desinfitseerima, äkki mul piisab siin puhastamisest. Ja nii edasi, et kuidas ma puhastan, et kas võib juhtuda isegi see, et puhastades sa muudad pinda mustemaks nii-öelda mikroobide mõttes mustemaks, eks ju, kui sa puhastad musta lapiga. Mis nende lappidega tuleb teha ja noh, kogu see tegevus, eks ju, et teha siis, kasutada neid tooteid õigesti. Kui sa valesti kasutad, siis tegelikult nagu efekti ei ole ja või juhtuda hoopis vastupidine efekt, et sa kinnitad kuidagi mikroobid pinnale või paljundad neid. Tead, kui mina 20 aastat tagasi alustasin küünetehniku tööd, siis meie ajal, mida ma tähele panin ka teistes salongides, puhastati laudasid lihtsalt märja lapiga. Ja kui see märg lapp pandi sinna ootele seniks, kuni siis uuesti see märg lapp ja järgmise kliendi ees, siis see vahepeal jõudsid seal mikroobid kasvada. 8 tunniga kasvab ühest mikroobist, ma mäletan, kas oli 16 miljonit vist või? Et ühesõnaga see hulk, mis siis seal selle 8 tunniga võib kasvada, on väga suur, kui sul on selline soe, head tingimused ka, soe ja parasjagu niiske see märg lapp, eks ju, mis siis neid seal kasvatab. Ehk siis võis juhtuda niimoodi, et tööpäeva alguses sa pühkisid võib-olla isegi ära midagi laualt, eks ju. Siis tööpäeva lõpuks sa panid neid sinna juurde, sest lapp ise tootis. See tegelikult, ehk tekibki see vastupidine efekt hoopis, on ju. No just täpselt nii. Aga räägi mulle, millised tegevused hügieeni alla kuuluvad? Ja jälle selline arvamus, et hügieen, kui siis me ka oma minevikust ja väga paljud veel täna seda teevad, mida ma ka vaatan, näiteks juuksurisalongides on sul mingi pihusti kuskil kõrval ja ka küünetehnikutes, eks ju, võtan selle viili, pihustan sinna peale või mingile instrumendile. Väga popp on instrumentide siis selline kuumsterilisatsioon ja pakendamine, eks ju. Et ühesõnaga kogu tähelepanu läheb kuskile instrumendile, isegi kui seda tehakse õigesti, kõik väga tore, aga võt sa ütlesid, et käes on võib-olla kindlad terve päeva. Et hügieen ei ole siis see, mis keskendub ainult ühele tegevusele, vaid see on tegevuste kompleks. See on alates personalihügieenist, kätehügieenist, pindade hügieenist, instrumentide hügieenist, kuni salongi köögi ja tualettruumini välja. Et kui sa nagu seda teed ainult nii-öelda kliendi jaoks, et tõmbame pakendist lahti, näitame, meil on siin kõik väga hästi,
aga tualettruum on 2 nädalat koristamata, 6 aega koristamata, et siis tegelikult sellest ei piisa, see ei ole hügieen. Üks lüli on katki. Just nii ongi, et hügieen algab meie endast ju kohe nii kui uksest sisse astud, eks ju. Ja sinu personalihügieenist, eks ju, et kuidas on näiteks sinu suhtumine kätehügieeni. Et klientide poolt, iluteenindajad ise, et üldse iluteenindajatele peaks rohkem rääkima kätehügieenist, sest kui me võtame meditsiini pealegi, kuidas õdedele käiakse kätehügieeni loenguid lugemas, eks ju, selleks, et see kätehügieen on kõige alus tegelikult, aga meil iluteenindajatele baaskoolitustel vist ei räägita väga kätehügieenist. Ja kindlasti jääb see vajaka, et kindlasti oleks tere tulnud. Jah, palju millest rääkida. Ja muideks, mida ma olen veel tähele pannud, et isegi kui sa vahetad neid kindaid pärast igat klienti, aga selle ühe kliendi ajal see kinnas katki läheb, siis ma olen ka seda näinud, et neid kindaid ei vahetata, et mille jaoks seda kinnas siis seal käes hoida, kui ta katkines on. Ja kusjuures väga levinud on see. Ma ei tea, ma olen seda ikka väga mitu korda näinud. Jälle, mis on see eesmärk kinnaste kätte panemisel? Mille eest sa ennast kaitsta tahad? Et kui see kinnas läheb katki, igal juhul ta ei kaitse sind mikroobide eest. Ega ta ei kaitse sind ka kemikaalide eest. Et kas sul on siis see bioloogiline kaitse, bioloogilised ohutegurid või keemilised ohutegurid, eks ju. Või sama on ka maskiga. Sa paned selle hommikul ette, mis oli siin meil, kui see maski kandmise kohustus oli, eks ju, et miks ei aidanud levikut peatada või mõni ütles, et peaaegu et suurendab, siis see, et kõik kandsid maski valesti. Maski kandmise aeg on keskeltläbi see mask, mida me kandsime 2 tundi. Et siis ta tuleks ära visata, korralikult ära visata, mitte näiteks siia lauale vedelema jätta, et siis siia lauale tekiks mingi hulk mikroobe. Et jah, et see teadlikkus jälle, et miks ma seda teen, mille eest ma ennast kaitsen. Kas ma kaitsen ennast selle tolmu eest, mikroobide eest, kindlasti see mask kaitseb ka tolmu eest, aga ainult 2 tundi võib-olla. Et sa peaks igale kliendile võtma puhta maski, et ennast kaitsta, mille eest sa siis kaitsta tahad. Ja et mask ja kindad ei ole korduv kasutatavad töövahendid. Ei, neid ei desinfitseerita. Kui tuleb Terviseameti ta naljalt ja küsi sult, et millised need ühekordsed töövahendid siis on, ja siis sa vaatad lolli näoga otsa ja ütled, aga millised need siis on? Ja olen näinud, eks ju, seda sama antiseptikumi sinna kinnaste peale pannakse. Mis on veel üks võib-olla levinud valeturvalisus, nimetame siis seda nii, sa küsisid, mis see valeturvalisus on. Aevastan, iluteenindaja, ikka, eks ju, isegi kui maski ees sa võid aevastad või nuuskad nina, eks ju, tõmbad selle maski alla, nuuskad nina ära ja siis viilin edasi. Aga mõni korralik, tahab niimoodi kliendi ees olla väga korralik, et ta ei hakka kohe viilima, ta võtab antiseptikumi ja teeb kindad, puhastab sellega ära, eks ju, siis tegelikult mis oli vale, et vale on see, et tegelikult nüüd kindad muutuvad kõikidele mikroobidele läbilaskvaks, see sama antiseptikum lõhub neid kindaid, eks ju, sa tegelikult peaksid nii selle maski kui kindad ära viskama, tegema antiseptika, panema uued kindad ja uue maski ja siis tööd jätkama. Et aga et juba tekib, see tundub, et kuulge, jätke nüüd terve elu on tehtud nii hulluks ka ei saa minna, see on niisugune põhiväljend, on ju. Et see ei olegi hulluks minemine, et kui sa panid kindad kätte selle pärast, et nad sind kaitseks, siis tea, et nüüd nad enam ei kaitse sind, on ju. Et miks sa siis panid nad üldse kätte, ära pane siis või viska nad siis ära või miks nad sul Ja. Et tundub selline kulukas tegevus, aga mille jaoks me seda kogu aeg sa pead kordama, mille jaoks ma seda teen, et kas ma teen selleks, et klient näeks, et mul on kindad või ma teen selle jaoks, et ma kaitsen ennast. Ja tegelikult ongi, et suhtumine hügieen on liiga kulukas, et võib su salongile palju kahju teha, et ma pean ju neid asju kõiki kogu aeg varuma ja ostma ja et miks... Siin ka tasub vaadata võib-olla jälle, et võt see on nüüd see koht, et seal samas, eks ju, osta endale salongi, küünetehnikud, eks ju, ma ei tea, 200 kuni 400 keellakki, mis ongi tegelikult su töövahend ja väga okei, eks ju, et selle peale sul ei ole kahju raha raisata. Aga võib-olla siis see hügieeni koha pealt, miks on lihtne kokku hoida, et vaata, see on midagi, mis jääb silmale märkamatuks. Me ei näe neid mikroobe oma laua peal jooksmas või enda peale või ma ei tea, hingamisteedesse tulemas, eks ju. Ja hügieenivahendid, et üldiselt otsustatakse odavama kasuks, sest peaasi, et ma midagi ju ikkagi teen, eks ju. Aga et süveneda, et tegelikult võivad need desinfektsioonivahendid ja kogu see hügieeniarsenal ju ka olla, kuidas ma siis ütlen, mitte võivad, vaid ongi, ta on ka mind kui kasutajat kahjustav. Et ka siin võiks teha oma valikuid, et millist ma valin, milline on praktiline, millised toimeained on niisugused, mis mind vähem
nii-öelda, et kui see kasutaja siis selle selgeks endale teeb, esiteks miks kasutab ja kuidas ennast seal säästa, eks ju. Et võib-olla siis ei tundu enam see nii kulukas. Ja no ja tihti on ka see, et need nii-öelda kallimad vahendid, neid kulub palju vähem ja siis tekib selline mulje, et kui seda odavat hästi palju pritsin on ju, et ta on ju odav, et pritsin lihtsalt rohkem. Mul lihtsalt kunagi oli üks selline klient, kes ostis ühte meie kreemi, kogu aeg käis ostmas põhimõtteliselt iga nädal ja siis ma küsin, mida sa teed selle kreemiga, et kuhu sa teda määrid on ja ei no mis asja, ma ikka pumpan niimoodi, et pumpan on ja ma ütlesin, aga ta on pärast nii rasvane, sa ei saa mitte midagi teha, et kuidas see nagu, see on sama tegelikult ju desoainetega ka, et ei ole vaja teda kasutada valesti, et jah, ei ole mõtet üle kasutada, aga pigem juhtub desoainetega see, et kasutatakse vähe, et tegelikult selle pudeli puhul nüüd on see, et üks pumbavajutus, eks ju. Tealt tuleb õudselt palju, sa tunnistad seda, kuhu ma panen seda, aga nüüd, kui sa loed pealt, kui sa süvened, tegelikult mitu sekundit sa peaksid tegelikult käsi üldse, et meil on see, et natuke siia, lähme nüüd on ju. Et 15 sekundit, eks ju, et kas me võtame selle ajaga nende pindade puhul, võib-olla on alates 30 sekundit kuni minut on ju, et kas me võtame selle aja või mingid instrumentide lahused, eks ju, et ka nendest tuleb kinni pidada. Kas sa räägiksid natuke lähemalt sellest tootest, mis see täpsemalt on? No, ma mõtlen just see... Millist sa mõtled seda? Sellega on tegelikult, see toode nüüd konkreetselt on selline, et antiseptikum, mina alati ütlen, et ka oma koolitustel, et selle nii-öelda antiseptikumi valimisega olge kuidas ma ütlen, hoolikad või keskenduge sellele, sest see on see asi, mida siis nüüd jälle küsimus, kas tehakse, aga kui sa nüüd tahad hügieenist kinni pidada ja oled tubli ja korralik, sa peaksid seda iga kliendi vahel tegema. Iga kord, kui sa eemaldad isikukaitsevahendid, sa teed ju antiseptika, eks ju. Ja kui sa nüüd kohe järgmised kätte paned, siis sa nüüd topelt ei pea tegema, aga põhimõtteliselt enne ja pärast on ju. Nüüd ma teen selle antiseptika, kui ma seda iga päev hommikust õhtuni panen, see peab mulle meeldima. Ma ei saa, kui see hakkab kipitama, kui see on halva lõhnaga, kui see on ligaseks jääb, me siin oleme neid igasuguseid proovinud, et see peab kuidagi olema hea, et ja paljud teevad üldse enda kätele, näiteks on üldse vahe, kas naha antiseptikum või käte antiseptikum, et mis vahe seal. Et käte antiseptikumid on siis need, mis tegelikult meie käsi niisutavad ja tegelikult ka samal ajal hooldavad. Et leia see lemmik, mida sa pigem tahad panna, mitte see, et pean jälle seda panema, issand, ma ei taha, sest mul on kõrini sellest antiseptikumist. Et ta tegelikult sulle meeldib. Kõik asjad, mis sulle meeldivad, neid on ju lihtne kasutada. Ja see on nüüd selline väga heade hooldusainetega, toimeainetega, ta jätab sellise hästi niisutatud tunde kätele, selline tunne, et nagu käed oleks kreemitatud, et sul ei teki sihukest ebameeldivustunnet ja on siis ka hüpoallergeenne, ehk siis ei ole lisatud mingeid lõhna ega värviaineid, et ta peaks siis ka, kui sul just otseselt alkoholi vastu allergiat ei ole, ka nagu allergikutele sobima hästi. Et sihukene üli mõnus. Aga üldse käte hooldamise koha pealt, et siis, kui sa ikkagi, isegi kui sa väga head antiseptikumi kasutad ja käsipesed, ehk siis nagu ma ütlen, see kätehügieen, eks ju, selle juurde tagasi tulles, et kas sina oled ka tähele pannud, et küünetehnikute seas meeletult on allergiaid? On väga palju. Ja miks on, sest jälle juba baaskoolitusel, oleks keegi mulle rääkinud, kui mina õppisin, eks ju, koolitajaks, või küünetehnikuks alguses üldse, et hakka kohe oma käsi kaitsma, on ju. Et selleni, et oi, mis mu küüntel on või kätel on, jõuad sa siis, kui juba mure käes on, aga tegelikult käsi peab kohe kaitsma hakkama kõikide nende kemikaalide eest, ükskõik missugused need siis on, kas need on meie need desinfektsioonivahendid või on need meie töös kasutatavad vahendid, et on kaitsekreem, üks sihuke võlu asi, et mitte see kätekreem, näiteks teie müüte ka kätekreemi, on ju, see on väga hea asi, pane õhtul, pane päeval, aga kaitsekreem, tal on nagu teine koostis ja ta on nagu teise eesmärgiga, kuigi ta ka niisutab aga et ta kaitsebki, siis ta loobki sellise kaitsebarjääri sinna naha peale, mida võiks iga iluteenindaja enne tööpäeva algust kas või üks kord päevas panna. On meil see siin kaasas? Yes, siin on meil neid kaasas. See on üks minu lemmik, sellepärast ta siin kaasas on.
aga ta on aloe veraga, aga neid on erinevaid, et jah, et aga see on nüüd selline kiiresti muidugi kaitsekreemid on üldiselt siuksed aeglasti imenduvad, et kuigi me kreemilt ootame seda kiiret imendumist ja meil on kogu kiire, meil ei ole ju aega, on ju. Et siis, kui see sobib, siis see on selles suhtes väga hea, aga on ka kaitsekreeme, mis tõesti aeglaselt imenduvad, võtadki oma 15 minutit selleks, et ta lõpuni ära imenduks ja alles siis. Ja hiljem on siis juba edasised kätepesud päeva jooksul on sul seal kaitse peal või kinnastega kokkupuud, ka kinnas võib olla allergeen, on ju, samamoodi. Et see on niisugune pikk jutt, millest me tavaliselt koolitustel räägime, et siin seda. Aga jah, et või siis sellised näiteks ka isikukaitsevahendite ohutuskaart, niisugune sõna on ju. Et enamus inimesi siis, kui te üldse desinfektsioonivahendeid kasutate, peaksite olema eelnevalt läbi lugenud ohutuskaardi, on ju. Et kõigepealt neid on üldse raske saada ja müüjad väga ei tahaks neid kaasa anda ja või pead küsima, eks ju, tegelikult nagu peaks seda kaasa saama. Siis, aga mis see ohutuskaart sulle annab, see annabki sulle selle info, et kuidas sa ennast kaitsta saad nende asjade eest. Et mis on siis seal need ohtlikud kemikaalid ja kuidas sa siis saad niimoodi seda tööd teha, et sa ise terveks jääd kõrval. Et näiteks selle paki eelis on see, et kui muidu peaks siis võib-olla mingite, kui me laudagi puhastame, pühime või desinfitseerime, et me ei tea, et võib-olla see aine ja kui ma teeksin selle ohutuskaardi lahti, võib-olla on sinna hoopis kirjutatud, et sa pead kinnastega seda tegema, et see imendub muidu läbi su naha, on ju, see on sul tervisele kahjulik. Hommikust õhtuni seda teen nädalate viisi, kuude, aastate viisi, eks ju. See imendub ju ka läbi minu naha, et see on mulle ohtlik. Et siis näiteks selle paki puhul on või konkreetse toote puhul on see, et tal on siis 2 sertifikaati, et ta on allergikutele siis, kes siis ei pea kindaid kätte panema, et läbi naha, eks ju, imendu. Ja teine on see, et astmaatikutele, et ka kõik need alkoholitooted, mida me pihustame, sa ütlesid, just see pihustamine on kõige õudsem asi, mida üldse sa ise endale saad teha, sest sa hingad kogu aeg seda sisse. Ja nagu öeldakse, siis see on niisugune levinud lause, aga mulle meeldib seda korrata, et pihustaja kopsu võrreldakse suitsetaja kopsuga. Et sul on lihtsalt kõik need iseenda tervist kahjustad. Ja siis sellepärast tasuks võib-olla valida selliseid teistsuguseid tooteid laua puhastamiseks, kui see ikkagi, jälle miks ei tasu hügieeni pealt kokku hoida, kui me nimetame seda hügieniks, eks ju. Ja siis tegelikult ongi nii, et võtad suvaliselt kiiresti midagi riiulist, kuskilt haarad kaasa, mõtled, ma vähemalt midagigi teen, eks ju. Aga see, kuidas see tegelikult sind võib kahjustada või sinu tervist, et selle peale me ei mõtle. Ja kusjuures selle desoaine juurde tagasi tulla, selle pumbaga pudeli juurde, et siis, kui see koroona aeg oli, igal pool poodides olid ju, igal pool olid need, et pumpa ainult. Mul oli küll vahepeal siuke tunne, ma tahaks hullult seda teha, aga ma mitte kunagi ei tea, mis seal sees on, sellepärast, et seal tuligi selle ligar ja rõve, siis sa ei saanud poodi minna, siis mõtlesid, et nüüd ma pean hästi hullult ära kujutama. Ei, tegelikult peaks ära pesema selle nüüd on. Ja see jäi kleepuma ja sinna omakorda kleepusid kõik mustused ja mikroobid külge sulle tagasi. Et sellepärast ongi sealt sellest ajast, kellel siis see kogemus on, meil siin kõigil on ju. Et see antiseptikum võib-olla siis tuleb, et issa ma ei taha kasutada midagi, mis on mulle ebameeldiv. Et siis sa saad aru, et ma pigem maksan see 2 või 3 euri rohkem. Võib-olla sa saad väga hea soodsalt, eks ju, tee ise see, ma ütlengi, otsi see toode endale, mis sulle meeldib. Lihtsalt vaata, et ta täpselt sulle ei tekitaks ebameeldivust ja niisutaks su käsi ja pikaajalisel kasutamisel ei tekitaks nahaärritusi. Ja kinnaste puhul samamoodi, et minul näiteks tekkis täiesti alguses, kui ma hakkasin üldse viilima, mul tekkis puudri vastu allergia. Sees olid kinnastel puuder ja mis siis nahaarst ütles, hakka kasutama kreeme, mitte et vaheta kindad välja, sest mina ei kujutanud alguses ette, et millest mul see on. Ja mingid hormoonkreeme, eks ju, kasutama. Ja kasuta mingid kreeme, lõpuks mul läksid näpud nii paiste, et mul ei mahtunud nad enam sinna kinnaste sisse, sest see oli topelt, see pani kreemid ära, tegi kõik protseduurid ära, pani need puudriga kindad jälle kätte. Aga ise ka kohe selle peale ei tule, kui arst või suuna ka. Midagi sarnast olen mina ka kogenud, et kõigepealt, et ma ju kasutan kindaid, kuidas mul see allergia tuleb, mul ju on kindad. Esiteks ma ei teadnud, et täpselt kindaid ei või kasutada nädal aega. Teiseks ma ei saanud üldse aru, oota, mingid lateksid ja nitriilid, aga mis vahe neil on. Nii olgu nitriilid, nii kemikaalikindlus ja nii edasi, et tegelikult ka kui sul on need päevad sa käes ja sa selle alkoholilapiga pühid lauda, siis juba ainult see lagundab seda kinnast ehk siis
ka sellel on mingi aeg, mida ta suudab vastu pidada, eks ju, nendele kemikaalidele. Ka kinnastel on erinevad kemikaalide läbilaskuvusvõimed ja et see kinnas ise on niisugune 2 tundi koolitust, kui me lõpuks saame aru, millised kindeid on, mille jaoks kasutada. Samamoodi, mis on sinu vajadus, milliste toodetega sa kokku puutud, kas sul on allergia, kas me peame otsima sealt mingit sellist tähendab sellelt kindlalt mingit sellist omadust, et ta täpselt seda ainet läbi ei laseks sealt, on ju. Et sul võib-olla on tuvastatud selle aine vastu allergia, formaldehüüd näiteks, on ju. Et kas see kinnas üldse talub formaldehüüdi või laseb seda läbi? Et iga kinnas ei kaitse formaldehüüdi eest, eks ju. Et noh. Nii on, noh. Et olgem teadlikumad ja lugege teadlik kasutaja. Või tulge koolitusele. Ja tegelikult mina isiklikult ütlen, et kõige ohutum on käia ära hügieenikoolitusel, kus sa saadki oma kõikidele küsimustele vastused ja tõesti sa räägid seal nii paljudest erinevatest asjadest, mille peale mitte keegi võib-olla ei tulegi, kui sa ei ole sellest kuulnud ega keegi ei ole sind õpetanud selleks. Ja nii kurb on vaadata, et sa jõuad selleni siis, kui juba on nii-öelda hilja. Et tegelikult nii tore oleks alustada, et sa tead, millised peavad ruumid olema, et sa esiteks ei ole nii, et sa rendid juba ruumid, teed kõik selle sisekujunduse, kulutad raha, asud niimoodi tööle, siis tuleb Terviseamet, ütleb, aga need ruumid on sobimatud salongi jaoks. Oota, aga miks mulle keegi siis sellest koolitusele rääkinud, on ju, et kust ma teadsin, et siin peab kraanikauss olema või mingi kapp, on ju. Ja muidugi Terviseameti kodulehel on ka kirjas, mis nii-öelda nõuded on, aga... Tead, neid ei osata, nagu ma ütlen, selle ühe rea taga on terve lõik, seda lahti mõtestada ja seda siis panna sinna reaalellu. Et see võib-olla ongi see vahe, et kõik saavad selle info kätte, aga kuidagi seda nagu... kuidas meile ette joonistada sulle selliselt, et see ka kohale lõpuks jõuab. Ja mulle ka päris tihti, mitte päris tihti, aga ikka tuleb selliseid kõnesid, et kuule, ma siin mõtlesin, et ma nüüd hakkan salongi avama. Nii palju õnne. Alustame, mis see küsimus oli. Et mis nõuded selleks on? Kas sa Terviseametilt lehelt juba lugesid? No seal oli midagi, ma peaks vist ventilatsiooni endale tegema ja ma vist peaks sinna kraanikausi panema, aga kas mul ei piisa, kui mul WC-s kraanikauss on ja üleüldse, miks seda valgustust peab mõõtma ja nii edasi on ja, et tegelikult on neid nõudeid väga palju ja need ei ole ainult meie jaoks mõeldud, need on ka selleks, et sinu kliente ju kaitsta. Täpselt sind ennast, sinu kliente ja et nakkushaigused ei leviks. See on nakkushaiguste tõkestamine. Ja sest tänapäeval tõesti mida iganes juba levib, ütleme ausalt. Aga millised ohud meid siis varitsevad salongis? No ohtusid on hästi palju alates lihtsamatest või nagu me rääkisime, aga siis nii-öelda need nakkuste levikuteed, mida siis me ka koolitusel räägime, on ju väga erinevad, on puutepindade kaudu, on õhu kaudu levivad, on otsene, kaudne. Et kõikide vastu siis me peamegi siis valmis olema, eks ju, et näiteks siis ma mõtlen praegu, mis leetrid olid näiteks, mis oligi õhus, hästi kaua püsivad õhus. Ehk siis see õhk, miks Terviseamet nõuab ventilatsiooni? Sa ütlesid, on ju, et kas mul see ventilatsioon peab olema? Peab küll, sest kui sul ei ole ventilatsiooni ja sul käib siin, paned siin veel vaata, et üks ruum hästi tööle panna, panen 4 inimest sisse, saan hästi ruttu nagu raha tagasi, on ju, selle rendiraha. Kõik istuvad kobaras koos, nendel omal on kliendid, siis on veel need kliendid, kes ootavad hästi palju inimesi koos, see ruum on täis mingeid kõik inimesed hingavad, aevastavad, köhivad, on ju. Mida iganes on see ruum täis õhu kaudu juba. Et sellepärast on vaja ventilatsiooni. Pluss, kui me mõtleme sinna kõik 5 küünetehnikud seal pihustavad, mõtle, mis seal õhus toimub, see alkoholi kogus on ju õhtuks purjus kõik. Et kõikide hingamisteed, lisaks veel nendele toodetele, mida me nagunii need kemikaalid oma töös kasutame, on ju, siis veel desinfektsioonivahendid, siis veel viirused ja muud mikroobid. Et sellepärast on vaja ventilatsiooni, et kogu aeg tuleks puhast õhku peale, et nad õhus ei oleks. No nii, lähme edasi. Et mille eest me kaitseme, eks ju, et me kaitsemegi siis ka kontakt küüneseen, nii tavaline asi on ju, et üldiselt küünetehnik kardab kõige rohkem küüneseent, aga ma ütlen, et see on üks ohutum, on ju, sööme hästi ebamugav, hästi pikka raviga, aga saab lahti sellest. Et aga ikkagi ebamugav või siuke asi, et igasugused erinevad viirused ja mikroobid, aga bakterid ja viirused siis, eks ju, aga ütleme, et iluteeninduses on siis ka tõsisemalt võetavaid ja ütleme siis just need viirused, igasugused vereteel ja nahka läbistavate siis vereteel ja igasugused vedelike teel, koevedelike või teel levivad sellised surmaga lõppevad viirused. Et ülejäänu on selline, ütleme ebamugav, aga ravitav, aga on ka siis muret tekitavamad on just need viirushaigused,
ilusalongis või sellised just verenakkusedel levivad viirused, et nendega juba enam nalja ei ole ja neid ei ole, nad võib-olla ei levi nii kiiresti, aga see on nagu seesama näide, mida ma sulle siin ennem ka rääkisin, eks ju, et kui sa sõidad Tallinnast Tartusse ilma turvavööta, üldjuhul me jääme kõik ellu, mitte midagi ei juhtu, eks ju. Jõuame ilusasti oma sihtpunkti, et näed, liikluse eeskirjad, kes käisid turvavööd peale panna, ma ei pannud, ikka jäin ellu, on ju. Aga sama on Terviseametiga või nende siis nõuetest kinnipidamisega, et üldjuhul võibki minna nii, et sa töötad terve elu nii, et sulle ei satu seda situatsiooni, et sul on see mingi HIV näiteks, eks ju, mingi või hepatiidid on ju haige, et sa ei levita seda, aga kui on ja kui läheb nii, et siis kui sina ei ole eeskirjadest kinni pidanud tervishoiu siis eeskirjadest, siis sa ilmselt võid nakatada järgmisi inimesi ja nii edasi. Kui sa pead eeskirjadest kinni, siis sa ei pea muretsema, sinu poolt on kõik tehtud, sa ei pea süvenema sellesse ja väga tihti sa ei teagi ja see ei peagi olema avalik info, et kas see inimene, võib-olla su klient ise ka ei tea, et tal kannab mingit sellist viirust, on ju. Et siis on nagu, see ongi see kindluse loomine, miks me ennetame, me anname garantii, et ükskõik milline klient tuleb, on ta seenega, on ta mis iganes, et siis. Kusjuures mul oli just hiljuti oli üks telefonikõne, helistas üks tuttav küünetehnik ja räägib, et tead, mul on täielik paanika. No mis nüüd juhtus? Ma sain teada, et mu eilsel kliendil et on positiivne, HIV-positiivne. Mis ma nüüd tegema pean? Et ma kuulsin ta sõbranna käest. Kala nahk peale praegu. Siis ma küsisin, et miks sa mulle helistad, mida sa tegema pead? Kas sa juba enne seda ei teinud midagi? Kas sa nüüd hakkad tegema? Jälle see, kui juhtub ära, siis hakkan tegema. Ei, me ennetame. Me peame igat klienti, ükskõik kui ilus, puhas, viisakas ta välja näeb. Tal võivad olla täid, tal võib olla sügelised, tal võib olla HIV. See ei juhtu mingi asotsiaalidega, see juhtub meie kõigiga tavaliste inimestega. Mul alles paar päeva tagasi sain õpetajalt kirja, et pange tähele lapsi koolis, eks ju, et koolis või meil klassis on sügeliste juhtum. Need on veel olemas või? Et jah, täitsa. Jah, igapäeva elu, eks ju, nad on olemas. Aga ühesõnaga sellele kliendile siis ka küsisin muidugi küsimusi, mida ta siis enne tegi ja mida ta pärast tegi ja tegelikult oli küsimus, et kas sa päriselt nagu ei teadnud, mida sa tegema pead. Et sa töötad salongis, sul on nagu väga suur klientuur, sest mida ma põhiliselt kuulen praegult küünetehnikute või üldse ilutegijate käest. Ma küsin, näiteks lähme hügieeni teema peale, siis ütleb, et mul on oma kliendid, et mul ei ole vaja seda hügieenikoolitust. No mis mõttes sul ei ole vaja, nagu sa ütledki, et tegelikult elu läheb või iga päev läheb edasi, asjad arenevad, muutuvad, tekivad uued, ma ei tea, puhangud, tüved, muud asjad on ja, et nii tegelikult peakski seal hügieenikoolitusel ka väga, nagu ütleme 2 aasta tagant vähemalt käima, et ei ole nii, et sa pead nüüd iga 3 kuu tagant. Sa lähed jah kuidagi mugavaks, see on nii inimlik, et sa mõtled, täna ei ole aega, ma ei hakka täna pesema neid asju ja ei juhtunud ju midagi. Jälle elust näide. Rääkisin alles mina ka paar päeva tagasi ühe tuttavaga, kes käib pediküüris, eks ju, ja ühesõnaga ta kirjeldas mulle, kui must see pediküür tal on. Ta mõtles peaaegu, et ta peaks pediküürile uue harja ostma, et nii piinlik vaadata, et tal vist ei. Ja mõtlen, miks sa käid seal? Ma ei tea, ma ei tea, siiani nagu ei ole midagi juhtunud ka. Ootad, et kui juhtuma hakkab. Et jälle kliendid ka, ega me peame kliente ka harima. Nad tegelikult kliendid eeldavad, et meil on kõik korras ja selle pealt need iluteenindajad jõugu saavad lasta. Sest kliendid üldiselt on hästi usaldavad. Nad arvavad, aga kas ta siis ei tee, kuidas ta siis nii saab teha, et ta ei puhastagi ära või. Et neid kliente annab väga hästi ära petta. Ma vaatasin, tal on seal mingid aparaadid, olid igal juhul, need samasugused aparaadid olid tal seal taga. Kas ta neid kasutab ka, on ju? No täpselt, aga äkki räägiks veel üle, mida siis tegelikult, mille vastu 90% iluvaldkonna ilutegijatest või tegijatest eksib? Aga enne seda ma korraks veel, mul tuli, sa ütlesid, et mul on kõik oma kliendid, et mul tuli meelde see näide, et tegelikult isegi kui sa teed kodus, rääkimata sellest, eks, et sul on oma kliendid, oma perekonna vahel võivad samamoodi viirused ja nakkused levida, küüneseened, eks ju. Kui näiteks perekond kasutab koos mingeid puhastamata küüneviile, küüneharju, kõik teevad ühe vahendiga, on ju, mina lõikan natuke nahkasid varvastel ja siis teine lõikab käel ja siis kolmas tuleb lõikab ka varvastel ja
ja nokid oma asju seal, et tegelikult kui neid instrumente ka vahepeal ei puhastata, siis minu iseenda ja minu pereliikmete vahel ju ka levivad haigused ja mikroobid. Üks tuleb ujulast küüneseenega ja pärast on terve pere küüneseenega, eks ju. Et ka siin rääkimata sellest, et mul on oma klientuur, et see on isegi pere sees. Aga mille vastu põhiliselt eksitakse, siis ma ikkagi arvan, et seesama, millest me rääkisime, see valeturvalisuse loomine. Ma panen kindad kätte, ma panen maski ette, ma justkui nagu ju olen tubli, on ju. Aga kui ma kannan neid kindaid valesti või teen seal vahepeal antiseptikat või ei vaheta neid piisavalt sagedasti või vahetan maski piisavalt sagedasti, eks ju, see on üks eksimine. No ütleme siis personalihügieenis, kätehügieen. Väga hea on klientide näide ka, et tavaliselt küünetehnikul on siis laua peal see pumbaga pudel, eks ju, et tee käed puhtaks. No mis sa arvad, et need kliendid oskavad siis õigesti teha või? Nad teevad niimoodi. No see ju ei jäta tegemata, ära tee, sellest ei ole nagu nii mitte midagi kasu. Et miks on kliendile naha antiseptikum, et me ikkagi, kui me juba seda antiseptikat teeme, siis me peame vaatama, et kliendi nahk saaks täielikult korralikult siis puhastatud või desinfitseeritud, on ju. Ja siis on pindade oma täpselt samamoodi, et millised pinnad, et kas ma sellest toimeajast kinni pean või pediküüris hästi oluline, et millegiga kuskilt puhastan, mis see toimeaeg on. Ma küsin näiteks ka koolitustel, et mina kasutan seda, mis on väga hea, et mis selle vahendi toimeaeg on. Ma tea, mis see tõmban niimoodi, teen ära ja siis osaliselt on ju niiskeks või mingi eriti hea, kui ühe lapiga võimalikult palju saab. Aga võib-olla selle ruutmeetri peale on 2 lappi vaja kasutada hoopis, on ju. Sest lapi suurust on ka erinevad ja lapi niiskustase on erinev, aga võib-olla sa ei ole kunagi lugenud, selle purgi peal on kirjutatud, et toimeaeg on 3 minutit. Sa pead 3 minutit seda pinda selleks märjana hoidma, et ta üldse seal need mikroobid ära sureks siis nii-öelda. Et sina tõmbad üle, arvad, et juba toimib. Jälle vale turvalisus on ju. Et mida sa õpid tooteid kasutama ja siis kuidas ja siis valid vastavad tooted, eks ju. Ja tegelikult tulles kodu tegemise juurde tagasi, siis kui sa kodu siis endale näiteks keellakkimist laua taga teed, siis samamoodi peaks selle laua ikkagi korralikult ära puhastama, enne kui sinna sööma minnakse. No täpselt. Ja seal üldse see, mis vahe on puhastamisel ja desinfitseerimisel, kui mõisted, eks ju, selgeks tegema. Kas me puhastame pinda või me desinfitseerime ja muide, mille vastu veel eksitakse väga palju on see, et siis nii-öelda desinfektsioonis või siis dekontaminatsioonis on 3 etappi: puhasta, desinfitseeri, steriliseeri. Ma kogu aeg räägin seda. Need on 3 asja, mis me peame kogu aeg selgelt niimoodi pea luu sees hoidma. Kui ma nüüd võtan sealt keskelt desinfitseeri, on ju, ühe mingi toote ja desinfitseerin selle laua ära, aga eelnevalt on puhastamata, siis see ei toimi. Ei instrumentidel, ei pindadel, ei kätel, mustasid käsi, eks ju, see ei pese meil käsi puhtaks. Me enne käed päeval puhtaks pesta, mustusest eemaldada ja siis desinfitseerida. Siis vot see on ka üks asi, mille kohta vastu väga palju eksitakse, et sa ei süvene, kas sinu toode, paljud tooted on puhastavate omadustega, ehk siis juba nagu 2 ühes on ju. Nii instrumentide desinfektsioonilahused kui pindade desinfektsioonilahused, eks ju, et nad ka samal ajal puhastavad, aga kas sa tead seda? Uuri välja, on ju. Ehk siis samamoodi, et millega sa siis kõigepealt ja kas sa puhastad puhastamise teel ka, kodus ka tegelikult on ju, ma ei tea, kas sa oled näinud mikrofiiberlappide reklaamid, et 99% on ju eemaldab mikroobid, mitte ei tapa. Aga kuidas ma saan selle mikrofiiberlapiga eemaldada 99%? See on jälle õpetus, see ei ole nii, et ma teen niimoodi. See on täiesti omad tehnikad, on ju. Ja mis ma selle lapiga pärast teen? Kas ma pean selle ära pesema? Mis kraadiga? Kas ma tohin, millist pesupulbrit ma tohin kasutada? Kui ma jälle seal teen vea, siis jälle see ei toimi. Kõikidel asjadel on nagu see kasutusjuhend nii-öelda taga. Jah, lugege kasutusjuhend. Jah, kuidas mikrofiiberlappi kasutada? Ma korraks tahaks küsida, mis see suurem pudel siin on? See on nüüd selline asi, mis tegelikult jälle iluteenindajatel jääb kasutamata või millele tähelepanu ei pöörata, siis tegelikult instrumentide desinfitseerimisel, et me ju kõik teame või ei tea, siis saate nüüd teada, et nii kuum sterilisatsioon kui keemiline sterilisatsioon lõhub instrumente, on ju. Et miks mu instrumendid rooste läksid, mis mul siin juhtus, on ju, miks ta pärast seda ei tööta või nüriks lähevad üks hetk nad nagunii. Aga see siis on niisugune vahend, mida tasuks instrumentide hooldusvahend. Ja see on, mida tasuks siis pärast desinfektsiooni
instrumentide panna või enne kuumsterilisatsiooni, seal on oleneb siis millist meetodit kasutada, eks ju, et pärast desinfitseerimist, kui sa pakendad ja paned nad siis sinna kuumaahju, siis seal vahepealses etapis, aga jah, ta aitab, pikendab instrumentide eluiga ja tegelikult ka seda täiesti, see on täitsa tuntav, et kui sa ei kasuta seda ja teed tööd edasi või oled harjunud ära, see on ikka, kui me midagi head saame proovida, siis lähed samm tagasi. Oota, kuidas ma üldse ennem niimoodi sain, et ta nagu teeks, nad töötavad paremini, et nad nagu muutuksid teravamaks, nad ei saa ju teravamaks muutuda, aga lihtsalt see tang töötab paremini, et ühesõnaga ka instrument on vaja hooldada, käsi on vaja hooldada. Et üks huvitav ämber on ka sul siin kaasas. Ja. See on nüüd jälle iluteenindajatel, eks ju, või ütleme siis just küünetehnnikutel. Et millega siis neid, mis lahuseid teha ja millega siis desinfitseerida. Et kas desinfitseerida või steriliseerida. Et nüüd siis selline üks lahendus, mis on võib-olla praegu küünetehnikutele ja pediküüridele mugavaim lahendus, on kõrgtaseme desinfektsioon. Vanasti nimetati seda ka keemiliseks sterilisatsiooniks, seal on selline nagu sõnade mäng, et täna me nimetame seda tootja poolt siis kõrgtaseme desinfektsioon ja mis vahe on tavalise desinfektsioonile, kõrgtaseme desinfektsioonile, et siis see kõrgtaseme desinfektsioon tungib ka spooridesse, mis vahe on spooridel, saate teada koolitusel. Sellest me kõigest siin jälle rääkida ei jõua, aga et siis, et ta tungib ka spooridesse, seenespooridesse, ehk siis selline ta steriliseerib, me võime siis öelda instrumendid, aga kuna nad ei jää seal pakendisse, siis nad ei ole steriilsed, aga nad on need patogeenid ja haiguse tekitajad on siis eemaldatud instrumentidelt kõrgtaseme desinfektsiooniga. Ehk siis jah, see selline pulber, mida siis kasutada ja 2-1 jälle, et miks ta on ka mugav ja praegu väga meeldib iluteenindajatele kasutada, sest see on kui me rääkisime puhastamise etapis, siis ta on 4 ensüümi baasil selline uus patenteeritud väga tugevate puhastavate omadustega, kui me lisame sinna veel ultrahelivanni, eks ju, mis veel omakorda aitab puhastada, ehk siis ta teeb meie elu lihtsamaks. Et toimeaeg 10 minutit, samal ajal ultrahelivannis puhastab, desinfitseerib, steriliseerib, võtta välja, loputa ära, eks ju, ja hoiusta õigesti, ka hoiustamine on väga oluline. Nendest kõikidest asjadest räägid koolitusel? Räägin koolitusel, jah, kõik etapid, siis vaatame läbi just see hoiustamine ja kuivatamine ja kõik sellised asjad. Ma korra küsin vaataja küsimuse siit. Küsimus, kas piisab, kui salongis on aken, mis käib lahti, on avatud terve päeva, ka talvel, salongis ei ole küünetehnikuid, vent eraldi puudub? No küünetehnikud tegelikult jälle Terviseameti seisukohast, kui ma ütlen, siis ei piisa selles mõttes, et sellise salongi võib Terviseamet sulgeda. Kui sul ikkagi ventilatsiooni ei ole, siis on jutul lõpp. Kui on ametlikult salong, siis? Jah. Loomulikult sinu enda tarbeks, kui sul midagigi ei ole ja sa teed seal praegu tööd, siis kindlasti aken lahti on parem kui see, et aken on kinni. Aga mis on seal see vahe, et ventilatsioon viibki musta õhu välja, toob puhta õhu sisse, siis aken, olenevalt tuulest ja tuuletõmbusest ja midagi seal ju ikkagi ringleb, aga kas piisavas koguses ja ega siis ainult küünetehnikud ei ole need, kes siis võtame täpselt need, üks asi on kemikaalid, on ju, mis seal õhus on, aga siis need mikroobid, ükskõik mis inimesed või mis tööd seal, see võib isegi olla raamatupidajate ruum, on ju, ikkagi on mikroobid õhus, sellepärast seal on ka vaja, kontoriruumis on ka vaja ventilatsiooni. Ja, sest täna vist nõutakse juba igal pool ventilatsiooni, isegi kodudes. No täpselt, katsu sa ilma ventilatsioonita elada seal. Ja. Aga tegelikult ma tahaks veel mõne sõnaga rääkida, meil on tulemas üks väga äge koolitus, ehk siis Angela tuleb koolitama meil 7. oktoobril Rävala Puiestee My Magicu esindus. Tähendab, tuleb tegema siis hügieenikoolitust, mis on selline natukene erandkorras väga hea hinnaga, sellepärast, et tuua kõik see hügieen teile veel lähemale ja teid veel teadlikumaks muuta. Ehk siis tegelikult seda koolitust on võimalik osta meie My Magicu e-poe kodulehel, esilehel on kohe olemas selline koolitus seal ja saate sealt lähemalt kõigest lugeda ja kohtade arv on piiratud.
ja kui te selle ostukorvi panete ja ära ostate, siis kõikide registreerijatega võetakse eraldi ühendust veel. Ehk 7. oktoobril on see 12-5. Pikk päev ja kõik läbinud saavad ka tunnistuse hügieenikoolituse läbinust. Aga Angela, räägi siis mõne sõnaga veel, millest me seal koolitusel üldse räägime. Et kui sa juba mõtled selle kellaaja peale 12-5, eks ju, et milline, meie baaskoolitused üldiselt on sellised paaripäevased ja isegi kui see baaskoolitaja seal siis seda hügieeni osa puudutab, siis kindlasti mitte 12-5 ei kulutada selleks tervet päeva. Ehk siis järelikult on 12-5 millestki rääkida ja tegelikult aega jääb veel vähekski. Aga me räägimegi sellises hügieen kui klienditeeninduse kvaliteedimärk, mida ma olen siis tavaliselt käinudki sellist koolitust tegemas, mitte niivõrd algajatele, aga loomulikult algaja saab sealt ka, aga juba tegevatele. Ja räägimegi pigem see rõhuasetus on selles siis, et kuidas see hügieen on kvaliteedimärk ja tegelikult loomulikult kõik käib ikkagi ümber hügieeni, et eesmärgiga siis nakkuseid mitte levitada, aga tegelikult siis selles võtmes, et mida klient märkab. Et tegelikult klient ju ka kõike seda, kui sinul on salong puhas, näiteks kliendi jaoks, millest me ka täna alustasime, eks ju, siis tegelikult suure tõenäosusega on ta ka puhas mikroobide jaoks, mikroobide mõistes. Et ja räägime personalihügieen, kõik need etapid käime läbi, räägime sellest, kuidas üldse mikroobid salongis levivad, mis on need levikuteed, milliste mikroobidega meil kokkupuudet on, natukene proovin neid ehmatada või hirmutada, eks ju, et võib-olla natuke selgemaks saada seda pilti, kui see vahepeal ära ununeb, mida siis täpselt see kätehügieen endast kujutab, mis juhtub, kui me ei pea sellest kinni, võib-olla natuke nendest isikukaitsevahenditest, et millised siis sobivad. Instrumentide desinfektsioonist, kuidas valida, riski kategooriate määramine, kuna desinfektsioon, kuna sterilisatsioon, siis pindadest, eks ju, et mis vahe, millistel pindadel, mida puhastada, mida desinfitseerida, kõik ei pea desinfitseerima. Kiiruga ma mõtlen, kas seal oli võib-olla natukene ka hügieeniplaanist ja ongi see päev läinud põhimõtteliselt. Kindlasti hästi palju küsimusi ja vastuseid, eks ju. Ja selles suhtes kõik toimub nii-öelda laivis, et jooksvalt osalejate näited, küsimused, kõik illustreerivad seda koolitust, et tavaliselt see ongi selline, ükski koolitus pole ühe eelnevaga sarnane, sest selle koolituse teevad need inimesed, kes seal koha peal on, kui palju nemad teada tahavad, palju nad ise oma näiteid toovad, lobisevad. Ja mina just arvan, et see koolitus on väga hea ka algajatele just sellepärast, et kui sa päriselt tahad algusest peale kõik õigesti teha, võib-olla mõni ongi selline, et ta ütlebki mulle, et mul on oma klientuur, ma ei viitsi sellega tegeleda, aga väga raske on harjumusi muuta inimesele. Muidugi ülihea, eriti selles valdkonnas on neid teretulnud, kui seda tehakse. Aga kui sa oled ka algaja, siis tegelikult see, et sa tahad oma salongi näiteks avada ja mida sa kõike selleks pead tegema, mis etappe. Kusjuures mul on ka väga mitmeid tuttavaid, kes töötavadki mingis salongis ja mingi hetk avastavad, et ma tegelikult nüüd tahaks oma ette minna. Et on ka juba tegevtehnik, et kui sa oled selline, siis kindlasti tulla sellele koolitusele, sest seal saad tõesti kõik etapid teada, mida õigesti teha, millistest ohtudest siis ennast ja kui ma millestki ei räägi ja sul on küsimus, siis küsi, sul on seal samas võimalus küsida, eks ju. Et tegelikult selles suhtes muidugi alati kõik saabki algusest ja mina ka, et loomulikult algajatele enne kõike, aga siis ka juba need ja nagu sa ütlesid, kui sa oled juba mugavustsoonis ja 10 aastat teinud nii, et suurt midagi pole ka väga juhtunud, väga raske on muuta, et nii-öelda vanasid karusid tantsima õpetada on väga raske. Aga algajatega ja vaata, kuidas ka praegu on muutunud minu arust, et see noorem põlvkond, kes siis ka küünetehnikutena peale tuleb. Tegelikult küünetehnikutega on juba kõik suhteliselt hästi. Küünetehnik võrreldes ripsmetehnikutega, kellel tänas ei ole ei kutsestandarditega mitte mingeid teadmisi üldse, kuidas nad peaksid tegema. Kas nad peavad desinfitseerima, steriliseerima, mida nad peavad, et see on kõik väga raske, nad peavad kõike leiutama, nii nagu meie pidime leiutama omal ajal. Et küünetehikutel tegelikult on juba päris välja kujunenud selline hea suhtumine hügieeni. Ja tegelikult see koolitus pole ju mõeldud ainult küünetehnikutele, see on mõeldud kõikidele ilutegijatele. Just, et kui sa oled ripsmetehnik ja sa tunned, et ma ikkagi või juuksur samamoodi oled oodatud. Ja
no ma ütlen ausalt, no nii palju seda hügieeniteemat ühe päeva jooksul on kindlasti ainult suur või tähendab positiivne ja väga palju teadmisi. Ja sa kindlasti räägid nendest kõikidest toodetest ka lähemalt, on ju, mida, kus, mida kasutada, on ju? Jah, koolitusel ma küll püüan olla, kuidas ma ütlen, tooteneutraalne. Ja see ongi. Et ei tahaks nagu, et pigem keskendume siis nendele teadmistele, aga muidugi ka jah, selles suhtes ma toon pisteliselt sisse ja ma oskangi nendest kõige paremini rääkida, eks ju, lihtsalt kui me toome mingi näite, et võib-olla seal mingitest toodetest räägime, aga üldiselt koolitus ei ole tootekoolitus, pigem on ta ikkagi hügieenikoolitus. Just täpselt, et hügieenidiplomi saad pärast, mitte Täpselt. Et kahjuks jah, et hügieen väga paljudele ei ole võib-olla number 1 prioriteet. Mina kui koolitaja ja eelnev küünetehnik ikkagi arvan, et kõik saab alguse meist endast. Ja seal on üks asi on hügieen, aga teine asi on ka enda tervise hoidmine. Noh, kas see läheb nüüd hügieeni alla või tervisekaitse nõuete alla, ütleme, kui me räägime tervisekaitse nõuetest, siis hügieen ja tervisekaitse on minu enda kui iluteenindaja, et kui mulle see töö meeldib, et ma saaks seda tööd teha nii kaua, kui ma soovin, mitte et ma pean lõpetama sellepärast, et nüüd on mul mingid sellised tervisehädad, et ma enam ei saa teha, on ju. Või et algusest peale juba teha õigesti, et küll ma oleks tahtnud, et keegi nendest asjadest oleks algusest peale rääkinud, et see pilt on kohe selgem, sa hakkad teadlikult tegutsema, eks ju. Jah, et algusest peale kõik õigesti teha täpselt. Et miks väga paljud tulevad ka mulle baaskoolitusele küünetehnikuks näiteks õppima, kui ta on kodus juba harjutanud. Tegelikult on hästi oluline kõiki asju algusest peale õigesti teha. Kui sa võtad viili kohe algus valesti kätte, pärast ümber harjuda on nii keeruline. On ju? Jaa, on. Aga jah, kõik need tooted muideks, mis meil siin laua peal on leitavad ka MyMagicu e-poes hügieeni all ja Rävala puiest MyMagicu esinduses ja ootame kõiki koolitusele. See oli siis 7. oktoobril. Ja loomulikult kirjutage julgelt, mis teemadel te veel webinari soovite. Ja nüüd tahaks veel ära loosida 2 võitjat, kes võidavad meie koolitusele koha. Ehk 7. oktoobril ootame koolitusele Tairi Siimer, palju õnne, ja Meri-Liis Taimela. Palju õnne, ootame teid koolitusele 7. Kui mingil põhjusel ei saa sa tulla, siis võid sa selle kinkida ka mõnele sõbrannale, kes tegeleb iluteemadel või mõne iluvaldkonnaga. Jah, ja tegelikult ma olen küll nii palju mõelnud, et võiks ka klientidele olla koolitusi, et kliendid hakkaks nõudma, et siis võib-olla ühel hetkel ka iluteenindajad oleksid sunnitud neid reegleid täitma iseenda huvides, on ju. Aga ja veel, ma ei tea, palju meil siin aega veel on, aga kui siin ennem oli ka korraks, ma just vaatasin seda valikut, mis siin laual on, et nagu näha, see ei ole nii suur, no see on suhteliselt väike, et tegelikult neid tooteid ei pea üldse palju olema, et need peavadki olema väga praktilised, paar head toodet, et sul ei ole, et see toote hulk ja see rahakulu tegelikult ei olegi nii suur, et mingi 5 erinevat, ma ei tea, nüüd olenebki sellest, millised meetodid sa valid ja millised vahendid sa valid, aga tegelikult saab väga vähesega läbi, et ja terviseametile näidata, et sul on riiuli täis desoaineid. Mida sa valesti kasutad, on ju. Ja või et klient vaatab, et oi, sul on nii palju kõike siin on, et tegelikult ei ole see vaja. Nii palju vaja. Teadlikud asjad, teadlikult kasutamine, et see on hästi oluline. Just. Ja kõik, kes meid kuulasid ja veel kõik, kes te võitsite need koolitusauhinnad, palun kirjutage info@mymagic.ee, et siis saame seal juba edasi rääkida. Ja kõik, kes te meid kuulasite, e-poes kehtib ka sooduskood -10% teie ostukorvile sooduskoodiga kasulik. Ja loomulikult kirjutage julgelt, kuidas te webinariga rahule jäite. Mul on nii hea meel, Angela, et sa tulid täna siia minuga liituma rääkima sellest hügieeni teemast, mis tegelikult mind väga puudutab igapäevaselt ja tegelikult on oluline teema ja kahjuks sellest räägitakse nii vähe. Ja minul on nii hea meel, et sa kutsusid, et see teema jõuab natukene laiemale ringile veel siit omakorda edasi, sest jah, siukse valdkond, mida tegelikult, millest isegi võib-olla kui räägitakse, aga pole väga kuskilt neid teadmisi, just praktilisi teadmisi võtta. Et me ju tooted saame kõik lettidelt kätte, aga kuidas neid kasutada ja miks kasutada?
Ja kui sa 7. oktoobril ei saa kahjuks tulla meie koolitusele, siis sa saad juba Angelaga ise ühendust võtta. Ja. Et Angela Anton, kõik andmed on olemas igal pool. Clinella brändijuht, nagu ma enne juba ütlesin, aga kui sa saad, siis 7. ootame minu ja Angelaga juba kohtumist Rävala Puiestee My Magic esinduspoes ja kirjuta julgelt, mis teemadel siis webinari veel soovid ja kuidas tänasega rahule jäid. Ja tagi meid ära ka kindlasti Instagramis, sellepärast, et homme loosime välja ühe õnneliku võitja ja peatselt kohtumiseni. Aitäh sulle! Aitäh!